þetta er í rauninni inn á sama sviði, þetta er náttúrulega allt menningarsvið og það eru hérna menningarhúsin hérna á svæðinu, gerðasafni og svalurinn og svo lindasafni líka fyrir mig og það sem ég svona, það sem ég ætla að reyna að setja sem allt með að finna eitthvað svona stefnu sem að finna sérstöðu og finna hlutra bókasafnsins sem eitt af þessum menningarhúsum hér í Kópavogi. Finna nýjar skapandi leið til að hérna hafa viðburði sem sé stuðla að aukinni þekkingu ungmenna á bókmenntum og að menningar, bara menningar viðburðum almennt og menningarlæsi og allt þetta.